муҳаммад юсуф исмоилов рӯзноманигори мустақил ва муаллифи даҳҳо мақолаи танқидӣ ҳоло бештари вақташро ба сохтани тасвирҳои вожаёбӣ ё худ чайнворд сарф мекунад чайнворди нави ӯ ба иди ҷаҳонии бонувон бахшида шудаастӯи тоджики پای افصونی طوجیکی خوراکی توجیکی پورشنده در روزنامه در هم در در تو من کشف کردم ولی افسوس که افسوس که دیگر روزنامه ها دیگر مجله مر آنقدر کم بفهمه نه همه روزنامه و نشریه ها کراسورد و چاین وورد نشر میکنند هرچند این ژانر ها نه تنها برای فراغت بلکه رشد ذهن نیز مهمند چاین وارد های محمد یوسف اسماعیلوف مرکب ترند و تقریبا 100 سال رو در بر میگیرد آنهایی که جوابی همه آنها را درست میابند از طرف نشریه ها جایزه میگیرند. ولی اسمایلوف گیله از آن دارد که نه همه صاحبان نشریه این نوعی سرگرمی در رسانه ها را میفهمند. از کل روزنامه‌نگاران، از کل آنهایی که صاحب مجله هستند، خصوصی هستند، یا دولتی هستند، چی میشود که نسبت همین کراسور چند وردوی من مراخ ظاهر کنند. мароғ зоир кунад ва хонандагонашонро метавонад ба як ҷиҳат хеле ҳавасманд кунад чун мисли рӯзномаи ҷумҳурият агар ҳамин хел мешуд нуррат аълонур мешаад ва боварӣ дорам ки рӯзномаҳои маҷаллаҳо аз муфлисшавӣ шояд наҷот ёбанд ҳоло аксари чайнвордҳояшро муҳаммад юсуф исмоилов ба рӯзномаи расмии ҷумҳурият мефиристад ва баъди нашраш аз ҷониби ин нашрия ҳавасманд мегардад вале ба қавли ӯ чайнвордҳояшро ҳанӯз аз овони наврасӣ дар рӯзномаҳои ҷавонони тоҷикистон пионерони тоҷикистон садои мардум лелинобадская правда овози тоҷик ё ҳақиқати ӯзбекистон чоп мекард ва дар замони шӯравӣ музди хуб мегирифт пули кунаро ба ҳозира агар чӣ кунем ба ҳозира ҳаштод сомон ё ҳафтод сомон мешуд ва ҳар якташ ҳаштод-ҳафтод сомон буд чунки дар он вақт орд орд дувозда суми пештара буд исмоилов мегӯяд то ҳоло ҷамъан беш аз ҳазор чайнворд нашр кардааст оянда ният дорад ҳамаи чайнвордҳояшро ба шакли маҷмӯа ба чоп расонад ва барои худ сарпараст меҷӯяд ҳоло моҳи ҳамагӣ сесад сомонӣ нафақа мегирад ва бо маблағи чайнвордҳояш ба душвори рӯзгорашро пеш мебарад муҳаммад юсуф исмоилов моҳи апрели соли дуҳазору бистуду баъди ҳашт солу даҳ моҳро дар зиндони низомаш сахт сипарӣ кардан озод гардид او را سال 2013 با ایتیام تمجوی به 11 سال زندان محکوم کرده بودند. هرچند خودش می گفت که بیگناه است و برای مقاله های تنقیدش در باره مقامات محلی از او نیقار گرفتند. بر اساس قانون های اوفی که در این مدت در تاجیکستان قبول کردند، از حکم زندان خبرنگار چند سال کاسته شد. محمد یوسف اسماعیلوف در گذشته در هفته نامه نور زندگی و چند دیگر از نشریه ها کار کرده است. соли 20 ӯро барои нашри мақолаи интиқодияи бо номи ашт валангор мегардад бо иттиҳоми таҳқир тамаҷӯӣ ва маҳалгароӣ боздошт карданд ва ёзда моҳ дар боздоштгоҳи муваққатӣ нигоҳ доштанд дар умум вай тақрибан д соли умрашро паси панҷара гузаронидааст бо ин вуҷуд ӯ ҳақ надорад аз замони озодиаш то се соли оянда ба фаъолияти хабарнигорӣ машғул шавад ولی به قول اسماعیلوف فضای روزنامه‌نگار در تاجیکستان تنگتر شده است تا سال 2014 های مستقل خیلی بسیار بودن و آنها بسیار کمبودی‌ها را آشکارا و البته خیلی روبران رو با یک کار کردن وادار بکرد ولی افسوس که باید در این جوگوی هم باید روبران از ما خفنه شمانه چون که خریب که در تاجکستان روزنامه های مستقل نموند و اون مقاله که واسه درد جامعه را وقتی که ما اینشون بکنیم خوب باور کنید خونه قریب که روزنامه چوب نمیکنن حکومت تاجیکستان سالهاست که برای محدود کردن آزادی بیان و فشار به خبرنگاران و دیگر از طرف سازمان های بین الملی سخت تنقید می شود محمدی رادیو آزادی نوحه 8